Hukum sing teron inut karbi lam arjan je parjan bang phu lapen karbi United Council mai phusi inut minkan crazy arlo suaw phan kaculang rem alang li rada phan ki klem kedam PG abangsi lapuson ot langno kacuklem hukum sing teron kedam tanganingkan surihini rak great rock pen non an alom tame anut anim sopi aphan risomar kacikrong pen kacong thui setame dolo Aki inut abang aphan tame citi rock abang phu hukum sing teron alang lia piso setame bang hinilo ki entang hukum sing teron alang li ahem kacubi pon ai asupi aron ningkan crazy arlo so aphan nini aprang kaculang rem Lason ahoni arjulongsi KNCA KSA KAWJF atumpen lang mili arong asar pen ahem an jadunsi ahem an paledamsi asuaphan lapen hukum sing teron aphan nang nep ingnangsi KSA saihem along arju pater toksi aphi Diphu police station an FIR pidamsi hukum sing teron aphan hem kangsam pabengpon Hukum sing teron aphan non amat Diphu police station along lamhoi pabonsi case number 314 2019 IPC section 376 under 6 POCSO Act 2012 aron ateng pensi case pabon ponlo Lapu KSA KNCA KAWJF asong atumpen aron ateng pen kangsai pon vekji aphan kehang padopon Karbi customary law aron pentame alang liphan ingsai ponang jiputa kehang hamphang asong atum kehang padopon Disualong lapuson ahuni nang klang bomlo lasi adonarap ahem along school Charlie pupen kibidun api apo atum tame kamatha pami pensi chobidun nang jipusi KNCA maipi pratima ing hipi pen ningje pon News Text Report News Fast Karbi Anglong